Белсия, әлі ерай шыраптың сені. Шынкі көптен сен абертағынен бар. Сен бет өзінің ижатында, бізнің дәулетінің кемшіліклерін, халқының бұршан сұрауларын ашып жерлісің. Бір жақ керек еді. Чықты болса, TMCV каналалы баршыларының зарплатысы тұрын. Әздейп мі? Но, анысын, өз қарар өзейін. Болар ма екен? Йоқ, мен жырлайым, сені мұнда ішілетін ешеклерімді. Мен осы үшін біршылмайым. Чынки біз 17 август күнні екеу үшлейешекбіз. Әгер өзің келсең. Чақырсан. Әмі шақыра? 17 август кешкі сағат 10 Шимбекен TMTV каналы тұма программасы Илсия Бадырзинов қонақта. Язарбыз кеттік жер.